Ua li cas nej nyob qhov no kom tsaus ntuj mus rau tag kis los? Xib fwb, xib fwb, koj twb yuav nrog niam xib fwb mus no ne? Ua li cas nej lag ntseg tas los cas nej tsis hnov li? Thaum twg cov hmoov no poob tag los lawm ces lub pas dej yuav tsum tawg xwb. Tshuav 30 xuab moos. Tshuav li 30 xuab moos. Tam sim no peb xav tias peb yuav ua cas rau niag Yav Tswj Siav? Kuv xav tias peb yuav tsum mus muab nws tua pov tseg kiag xwb, ua ntej lub pas dej yuav tawg. Yog hais tias peb cia lub pas dej tawg los ces peb txhua txhua tus nyob ntawm no yuav tsum tuag tas li, yeej tsis muaj tus dim li. Cia rau huab tais txiav txim. Txawm hais tias peb tuag los peb yeej tsis khuv xim peb txoj sia li. Los yog peb tus kheej, koj twb yuav tuag rau tus tsis yeej tod, koj tseem yuav mus ntseeg nws es nrog nws ua ke thiab. Txiv huab tais, ua ntej koj yuav mus nrog lwm tus, thov koj xav zoo zoo. Yeej Tswj Siav yog tus neeg ntxeev siab rau peb cov neeg Siav Cib. Tam sim no nws twb tsis muaj nuj nqis rau peb cov neeg Siav Cib lawm. Yawg hlob, peb yuav tsum muab nws tua pov tseg. Nej puas nco thaum tus huab tais Lwj Tauj tuag mas? Thaum ntawd tsuas yog Yeej Tswj Siav tsis tuag xwb, huab tais Lwj Tauj tsis yog nws tua. Nej puas paub hais tias Yeej Tswj Siav yog tus tua nws no? Nws tuag rau peb cov neeg Siav Cib tes. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau muab lawv tua pov tseg thiab los kho lub ntiaj teb no kom nws thiaj tu mus. Yawg hlob, koj yuav tau txiav txim siab kom sai sai es hais rau peb paub. Kuv txiav txim siab tau li cas, kuv mam li hais rau nej. Tos ntsis yawg hlob, tam sim no ua ciav tsis zoo lawm. Ua ciav, tsis txhob sawv los. Txhob sawv los. Yog cov neeg Siav Cib yuav tuaj ntaus peb, yog paub hais tias kuv yuav ua nej hle li no, ces nej tsis cia kuv tuag tom tshav rog zoo dua. Tsis txhob sawv los, kav tsij kho koj tus mob kom zoo tso, tej ntawd kuv mam li ua tus saib xyuas. Txiv huab tais, yog hais tias ua ciav tseem ua li cas thiab, kuv yeej tsis quav ntsej txog lub pas dej yuav tawg li. Kuv yuav tau nrog lawv sib tua ntshav paug ntshav xwb. Yawg hlob, Yav Tswj Siav tus poj niam xav ntsib nej no. Nws tuaj ua dab tsi? Nws hais tias nws muaj qhov yuav pab tau peb no. Nws twb yog ib tug neeg phem, nws tseem yuav tuaj pab peb tau dab tsi thiab? Nej xav hais tias kuv yog ib tug neeg phem no puas yog? Tiam sis kuv yuav muaj ib qho dab tsi tuaj pauv rau nej. Koj yuav muaj dab tsi tuaj pauv rau peb? Muaj dab tsi pauv rau peb, hais los tam sim no. Kuv tuaj ntawm no yog muaj ib lub tshuaj yuav cawm tau nej tus neeg ciaj rov qab los. Yog hais tias kuv kho tau nej tus neeg ciaj lawm, nej yuav tsum koom tes pab wb ob niam txiv kho lub pas dej ntawd kom tsis txhob tawg los nyab hauv lub ntiaj teb no. Nej txhua tus puas txaus siab qhov ntawm no thiab? Yog hais tias peb cia nws noj, tej zaum peb tus neeg no yuav tsum zoo xwb. Peb yuav tsum cia nws noj. Tsam yog lub tshuaj los tsis yog lub tshuaj zoo ne, yuav ua li cas? Kuv yuav nyob ntawm no tos, yog hais tias nws noj lub tshuaj no nws tseem tuag lawm thiab, nej mam li muab kuv tua kiag los yeej tau na. Koj ntshai tsam peb tua koj tus txiv Yeej Tswj Siav kawg lawm yom? Yog muab txhais los mus, koj kuj hlub koj tus txiv kawg lawm yom? Tsis yog, koj hais txhaum lawm. Kuv tuaj ntawm no tsis yog kuv tuaj pauv kev hlub rau kuv tus txiv, yog kuv ua rau kuv tus ntxhais Hoom Yej xwb. Lub pas dej ntawd tawg, ntshe kuv yuav tsis ntsib nws ntxiv lawm. Nqa lub tshuaj no coj mus rau koj tus neeg noj. Kuv yuav muab koj tua kiag, niag neeg ntxeev siab. Ib xuab moos tom ntej no ntxiv, yog hais tias nws tuag lawm, koj mam tua kuv twb tsis lig na. Xib fwb, kuv twb ua tau lub tsev tiav lawm. Lawv ne, thiab tub kawm ntawv ne? Nyob tod. Nws kuj txhawj txog tsam lub pas dej tawg thiab puas yog? Tus neeg ntawd nws tsis tau txhawj txog pas dej, nws tsuas yog txhawj txog nws tus hlub xwb na. Nkawd, muaj neeg tuaj. Koj niam, Koj niam, niam Yeej Tswj Siav, koj coj peb tuaj qhov no muaj dab tsi tiag? Tseem yuav muaj dab tsi thiab? Kuv xav kom pab neeg no thiab nej tawm tswv yim ua ke. Tseem yuav tawm tswv yim li cas? Kuv xav hais tias dab thiab neeg yeej ib txwm nyob tsis tau ua ke es tseem yuav tawm tswv yim li cas thiab no? Os, txhob sib cav lawm, kuv xav hais tias nej tuaj no yog tuaj kho kom lub pas dej txhob tawg xwb. Yog li ntawd, thov caw nej txhua tus nkag los lawm hauv no peb mam li sib tham na. Tab Tsaj, kuv thov nug koj ib los, Saum Ciaj nyob qhov twg lawm? Koj puas kam qhia rau kuv thiab? Koj tso siab, Saum Ciaj yuav tsum tuaj nrhiav koj xwb. Yuav yog thaum twg los yog cia kuv mus nrhiav nws? Koj paub tias tam sim no lawv tham tej yam tseem ceeb xwb. Koj puas paub nyob qhov twg? Koj txoj kev hlub ntawd kuv mam li coj koj mus nrhiav. Mus los, kuv yeej paub tias nyob qhov twg lawm. Tab Tsaj. Ua cas txhua txhua zaus kuv yuav tawm khiav mas tab ntsib koj muab kuv cheem cia lawm xwb, Saum Vaj Looj los ib yam nkaus li ntawd. Tij laug Tswv Yej, kuv nco nco kuv tus Tshais Tsheej li, koj puas kam kuv mus nrhiav nws na los? Tiag los? Koj qhia rau kuv seb Tshais Tsheej muaj dab tsi zoo na? Nws muaj dab tsi zoo no los? Koj xav tsis tawm kiag los? Kuv hais tsis tau qhia rau koj na tij laug, hais tias nws yog ib tug tshaj lij thiab ib tug zoo, kuj tsis npaum li Tswv Yeej thiab. Yuav hais tias nws yog ib tug neeg txawj neeg ntse, nws kuj tsis txawj tsis ntse hlo li. Kuv hais tsis tau na. Li ntawd xwb nws hlub koj los? Tab sis lub pov haum cog lus no yog lub qhia tau qhov tseeb hais tias Tshais Tsheej yeej hlub kuv lawm tiag tiag no na. Qhov no txhais tau hais tias nws hlub koj xwb, xyov koj puas hlub nws no ne? Hais dab tsi li koj na tij laug, Tshais Tsheej qhov zoo kuv twb hais tsis tau tawm rau koj, tsuas yog hais tias kuv lub siab xav mus ntsib nws li no tsis yog kev hlub yog dab tsi na? Tij laug, kuv hais rau koj hais tias kuv tsis nco qab ntshai hais tias tsam lub pas dej ntawd tawg tuaj, tsuas yog kuv tau nyob ze Tshais Tsheej xwb. Txawm hais tias kuv tuag lawm los kuv yeej txaus siab na. Tij laug, kuv twb nrhiav tau kuv tus hlub lawm, koj yuav tsum nrog kuv zoo siab hos. Saum Ciaj, kuv muaj ib yam dab tsi xav thov koj. Muaj dab tsi na, koj hais los kuv yeej yuav teb kom tau rau koj xwb. Txhob hlub nrog Nyiaj Tshais Tsheej lawm, koj hlub nrog nws tsis tau. No yog txoj kev nkag lawm hauv lub pas dej, muaj tib txoj kev no thiaj li mus tau xwb. Qhov koj nkag tsis tau rau hauv, yuav tau tsum ua li kuv hais xwb. Koj cia li tsum kiag, tsis txhob nrog kuv sib cav. Tsum kiag, koj xav ntau los? Nej cia li tsum tam sim no. Kuv twb hais tias kom nej txhob sib ntaus no ne, nej tsis paub hais tias lub pas dej no twb yuav tawg los cas? Kuv yuav mus sab nram no rau qhov no. Sab nram no na. Tsum kiag, kuv yuav tsis tau mus sab pem no na. Mus sab nram koj mus tsis tau na. Koj hais li ko, koj hais tsis yog lawm na. Txhob los ntsib kuv. Kuv tsis tau hais ntsib koj na. Koj twb tau hais lawm, kuv yuav mus sab pem no na. Tsum kiag, tsis yog li koj hais. Nej peb sib cav ua dab tsi na? Tsum kiag, tsum kiag na, tsum kiag, txhob sib cav lawm, tsum kiag na. Tsum kiag, txhob sib cav lawm, tsum kiag, tsum kiag, tsum kiag na, tsum kiag.